Bonswar e byenveni pour Tet a Tet. Ozordi dan nou progranm, se Sef Egzekitif Komisyon ki lit kont koripsyon. In pran sa pos depi milye Mars 2017 e i fer nou en tre gran plezir pour akeyir dan progranm Madanm May de Silva. Mersi, bonswar e mersi pour fer letan pour koz avek nou. Bonswar Patty, mersi pour envit mwan e mersi pour tou dimoun alekout osi. Mersi. Zisteman, parey mon'n dir, an 2017, Mars 2017, ou ti rantre dan sa pos, savedir la, sa lannen i ava fer egzakteman 3 an depi ki ou Sef Egzekitif. Briyevman, ki mannyer ou pou karakteriz sa 3 lannen? Sa 3 lannen, parey nou dir an Angle, i en learning curve pour nou tou. Akoz koripsyon i en keksoz, lalit kont koripsyon, i travay dan sa field koripsyon, dan krim finansyel koumsa, parey zot apel li white collar crime. Sa i en nouvo sekter, en nouvo fason travay Sesel. Alors, pour nou, in en huge learning curve, parey mon'n dir. Selman, mon'n ganny en bon group staff. Nou, dan nou set-up phase, nou premye lannen e dezyenm lannen osi, akoz nou kontinyelman anploy nouvo staff e menm la, nou ti'n met en advert an Desanm. Nou pe kontinyelman recruit e mon krwar pour dir nou pe fer kantite travay behind the scenes, parey zot dir. Zot pa tann nou bokou, me selman nou fer kantite travay prevansyon. Sa zot vwar en kantite, zot tande, nou ganny en kantite sikse dan lekol. Apre, dan sekter piblik, kot nou travayer i ale, i fer en kantite training, i sansibiliz dimoun dan koripsyon. Ziska la, zot in anrezistre apepre 180 ka pour en pti pei Sesel. Wi. 180 ka, ki ou panse i reprezante pour dir vre sitiasyon koripsyon i alarman oubyen i bokou pli ba ki nou ti pe ekspekte? Non, mon krwar i aksept pour sa nouvo lenstitisyon, apre lefet ki nou annan en nouvo lalwa ki'n entrodwir, ki'n met an plas an Out 2016. Ti napa en lenstitisyon ki ti pe vreman regard sa issue. Alors pour nou, 180 i pa en kantite, i akseptab, akoz tou fason nou'n ferm apepre 66 case. Wi. E ou pe dir fermen? Ler ou dir fermen, parey mon'n eksplike avan, koripsyon i konpleks, son bann ka. I annan kekfwa dimoun pa'n vreman konnen kote pour anmenn zot case. Me selman tou ka ki vin kot nou, nou pran zot ka. Akoz sa dimoun in vini, in ariv kot nou biro, in anmenn son konplent kot nou, nou fer nou lenvestigasyon lo la. Selman i annan ki pa vreman koripsyon, ka koripsyon, nou pran, nou anvoy kot sa lenstitisyon ki responsab. Apre, i annan ki vreman napa levidans e napa nanryen pour nou, nou pa kapab fer nanryen avek sa bann ka. Selman, ler nou dir nou fermen, pour lemoman nou ferm zot, me selman si i annan nouvo levidans, nou ava reouver sa bann ka. Zisteman, parey nou dir, koripsyon li i en gran levantay. Selman bokou fwa nou mazin esanz larzan, kot ou'n ganny serten gen baze lo serten lesanz finansyel. Ki bann kalite ka ki zot pe anrezistre zot plis? Ou kapab gard, i annan de trwa ka, i annan de trwa ka koripsyon kot ou regarde diferan nivo. I annan labi pouvwar, i annan dimoun ki fer faver, i annan ki pey gous, i annan ki vol larzan piblik, i annan ki kapab, i annan de diferan nivo koripsyon. So, parey ou pe dir, i pa vreman zis larzan, i annan faver, me selman ou vwar lamazorite i annan larzan ki involve la avek, wi. Donk, ou pe dir larzan piblik, mon konnen, wi, i annan sa konponan kot zot fer bann envestigasyon dan bann ka dan sekter piblik. Me selman zot manda osi, i fer zot antre dan sekter prive. Ki mannyer i ete sa? Wi, dan sekter prive osi, si i annan de ka kot i annan de dimoun i vini dir ou pour dir, dan en lenstitisyon, zot dir ou, a, be pour mwan fer ou travay pour ou, donn mwan en pe larzan. Ou konpran? So, kekfwa pour mwan fer bouze, donn mwan en pe larzan, mon fer bouze ou ka. Mon pe get petet dan en ka lasirans. OK, zot bann sekter prive. So, i kapab annan lenstans kot de trwa dimoun i kapab donn gous, pey gous. So, mon pa pe target lasirans, mon pe zis donn ou en legzanp. Kekfwa dan bann magazen osi, ou kapab vwar, kekfwa i annan travayer ki ale pour fer, pour gete, meton dan fer trading. Si zot ale, kekfwa i annan de dimoun i kapab anvi pey zot gous, dir zot, a, me si ou pa dir, mon a donn ou en pti larzan, oubyen mon a donn ou en boutey wiski. So, tousala i bann keksoz ki arive, akoz sekter prive, li ki annan larzan, zot ki annan larzan. Zot peye pour zot kapab ganny sa faver. So, i toulede kote, i toulede kote nou regarde, nou lalwa i donn nou sa manda pour nou regard piblik avek prive. Enteresan, la ou'n nonm en boutey wiski, bokou dimoun pou dir, be, i harmless, en dimoun i fer peyman, i donn mwan en boutey wiski zis pour fer en pti travay. Eski nou pou met latansyon, nou pou met resours lo la? Zot get tou laspe koripsyon? Ou get tou la, I mean, like, ou gard dan sa ka petet si en dimoun i dir ou, mon a donn ou en boutey wiski pour ou kekfwa pa donn mwan en penalti pour lefet ki mon pe vann de trwa marsandiz ki'n expire. OK, mon a donn ou en boutey wiski. Be mwan, mon louvraz, mon fini ganny peye, mon ganny peye, mon annan en code of conduct mwan, konman en public servant. E ou bezwen adhere pour sa, tou sa code of conduct. Alor, pour nou, i enportan ki zot konpran se sa act of, pour donn sa gous, oubyen pour kapab demann en faver. Sa, dan li menm li, dan sa sitiasyon, espesyalman kot i konsern travayer piblik. E i koripsyon. Koripsyon i kapab en kes konpleks, oubyen i kapab en kes ki en pti kes, me selman kot i annan faver, kot i annan lesanz larzan. En travayer piblik, i ganny peye pour vin travay. Mwan toultan mon dir, lendistri kot ou ganny tips, se dan restoran, dan lotel. Si ou prezan ou en travayer gouvernman, nou pa ganny tips nou. Nou ganny peye nou travay, la nou ganny nou 13yenm mwan saler. So, si en dimoun, ou pe travay dan gouvernman, ou pe ganny peye pour fer sa louvraz, akfer fodre ou pran larzan ekstra? Mon konpran kekfwa i annan de sitiasyon kot en dimoun i apresye ou travay, sirtou dan health, kot nursing, kot bann nurse, kot bann dimoun dan seksyon medikal, ou anvi dir mersi, be sa i en diferan sitiasyon. Ou pe remersi sa dimoun, ou konnen i ganny peye, me selman ou vwar ladiferans. I fasil pour fer sa distenksyon ant mersi avek mon pa pe pey ou? Me annan, ou a vwar pour dir, i annan, si mon pe pey ou, mon pe ganny en lot, mon pe ganny en keksoz an retour. OK, mon pe ekspekte en keksoz an retour. Mwan, mon'n malad, mon'n ale, mon'n pas, si mon dan lopital pour 2 semenn ou 3 semenn, mon byen malad, e mon fanmir i realize pour dir sa group nurse in byen vey mwan, in okip mwan, kantmenm zot ganny travay, donn zot en bouke fler oubyen en bwat sokola. Ou konpran sa sirkonstans, i pa pe dir ou'n fer faver, ou'n tret mwan, pour akoz sa ki mon pe donn ou sa remersiman. Sa i vreman en remersiman, ou pe acknowledge konmsi sa travay. Akoz i dan nou kiltir osi, nou annan en kiltir donnen. Lontan, ou ale, ou al vizit vwazen, ou al vizit fanmir, ou anmenn, ou konnen, en keksoz pour donn sa dimoun ki ou pe vizite. Nou fer sa, i ankor dan nou kiltir. Me selman ou vwar ladiferans kan ou pe ekspekte en keksoz, ki mannyer nou dir pour nou benefis. Ou konpran? E nou benefis, nou donn sa larzan en fason ki, kekfwa en dimoun i fer ou faver, prezan ou peye, ou dir, les mwan pase, mwan mon a donn ou en larzan. Scratch my back, I'll scratch yours. Alors, nou bezwen fer sa distenksyon byen. E parey mon pe dir, plito ou pa pran. Oubyen si ou pe pran, menm si en dimoun pe donn ou en bouke fler, mwan toultan mon dir nou annan en liv, ou deklare, ou deklar ou bann kado ki ou gannyen. Si en dimoun i vini, i donn ou keksoz ki annan valer, ou dan ou travay, en meday, oubyen keksoz, ou soumet dan en liv, ou anrezistre, ou deklare. Oubyen ou dir nou pa aksepte. Par egzanp, nou, anti-koripsyon, mon konnen pour dir Revenue Commission osi, pandan letan Nwel, nou met advert, nou dir nou pa aksepte kado. Nou konnen dimoun i donn kado, be selman i annan de sekter prive, kot zot ale, zot anvoy gro hampers, zot anvoye, be prezan ou pa oule dimoun ganny sa persepsyon pour dir, gete sa, in donn nou gro, gro hamper, sanmenm nou pe pas devan. Sanmenm nou pe ganny sa kontra. Alors, plito zot pa pran, sirtou dan sekter piblik. Selman, lefet i reste ki, lefet ki i premye komisyon ki Sesel i gannyen, nou bezwen admet ki annan bokou latansyon, bokou lekspektasyon, piblik i anvi vwar ki zot delivre. Mon konnen apard en ka kot in enplik enn zot ansyen travayer, zot pa ankor prosekit okenn lezot ka. Akoz napa? Wi, e nou konnen pour dir lekspektasyon i o. I en nouvo enstitisyon parey mon pe dir. Mon a donn ou legzanp Moris, ler zot ti met an plas zot komisyon antikoripsyon, ti pran zot 6 an avan zot ti anmenn zot ka pour prosekite. Me nou, nou pe regarde sa lannen, konmansman sa lannen, nou pe travay byen dir pour nou konmans anmenn nou bann ka. E i byen ki nou pe pran nou letan, akoz demen, sanmenm sa bann dimoun ki pe kritik nou, ki nou pa'n anmenn nou case, si nou perdi sa bann ka, akoz kekfwa nou pa'n fer li ositan byen, nou'n degaze, olye asize regard byen sa ka, fer sir pour dir nou'n anmas tou levidans, plito nou pran letan, nou ganny sa kritik, konman zot kritik nou, ki nou pe pran nou letan, ki apre demen a dir be nou'n tay avek. E sanmenm sa nou'n perdi nou bann ka. E i enportan pour mwan dir, pour dir dan lemonn antye, tou bann antikoripsyon, bann enstitisyon antikoripsyon, i pran zot apepre 3 an pour zot anmenn zot bann ka. E i annan bann ka ki konpleks e i pran en ta letan. E nou, nou pe fer sir pour dir anmenmtan ki nou bann travayer pe ganny zot training, e mazinen, nou ti napa spesyalis dan sa sekter. Anmenmtan ki zot pe fer zot training, zot pe fer zot travay osi, e zot pe travay dir kot, menm kot prevansyon, kot ou vwar, i annan en kantite louvraz ki nou'n fer, nou'n ale, nou'n fer bann workshops partou dan sekter prive, piblik, avek lekol. E sa i en gran sikse. E nou bezwen rekonnet sa. Akoz nou manda i pa zis envestigasyon. Nou manda i detekte, envestigasyon, apre prevansyon. I annan trwa keksoz ki nou fer. So, tou le trwa nou pe fer. E enn i pran plis letan, enn i pli konpleks, e nou tou nou konnen pour dir ler ou bezwen prepar en ka pour anmenn ankour, i pran en bon pe letan. I annan en kantite lenformasyon, parey mon pe dir, i annan bann aspe finansyel, e ou bezwen fer bann analiz lo sa bann lenformasyon finansyel. Alor pour nou, nou krwar pour dir sa bann zenn profesyonnel Seselwa ki pe travay avek nou, zot pe travay byen dir. E i sagrinan annandler ki nou ganny sa bann labi, nou ganny konmsi ki dimoun i kritik nou. E i sagrinan akoz sa bann profesyonnel, bann zenn profesyonnel pe travay dir dan nou biro. E i kapab demoraliz zot. Me selman, zot pe focus, zot pe fer zot travay, e zot tou zot busy. E kanmenm i annan sis zot dan lenvestigasyon, mon ti annan kat lannen pase, la nou'n ganny sis, zot pe travay byen dir pour zot prepar zot bann ka. E Madanm Da Silva, a sak fwa ki ou ganny interview avek medya, nou konnen topik ki monte, 50 milyon dolar, e ka ki date 2002, nou konnen lanket in tre avanse ladan. Ki zistans zot ete? Pour nou, ler nou koz lo sa 50 milyon, e toultan mon dir, premye ka ki vreman in vin dan, konmsi, dan piblik. E sa case, i en case, sa larzan vreman ti'n disparet dan nou kont. E pa pour antikoripsyon, kont gouvernman. Sa 50 milyon in disparet an 2002. So, nou pe get sa 18 an pase, e i annan en kantite lenformasyon ki kekfwa ki'n al dan archive, i annan en kantite lenformasyon ki manke, e nou bezwen travay avek de trwa zirisdiksyon. E pour nou, i enportan ki nou anmas tou sa levidans, e nou pe ganny lasistans bann spesyalis dan bann lezot pei, e parey la nou annan trwa konsiltan sorti EU, zot pe travay avek nou e zot pe asiste nou. Zot pa pe fer sa louvraz, zot pe gid nou bann travayer lo la. E nou annan en new line of inquiry lo sa ka, e mon annan konfyans ki nou a konmans vwar en pe keksoz bouze, sirtou sa lannen lo sa case. Konplete oubyen nouvo levidans la ou pe dir bouze? Ler mon pe dir konplete, Mwan, mon pe dir pour dir nou pe esper ankor en pe plis lenformasyon. E nou pe toultan fer lapel pour dimoun ki ti travay Central Bank, dimoun ki ti travay dan finans, Minister Finans, dimoun ki ti pe travay SMB. Si zot annan okenn lenformasyon ki zot krwar pour dir i ava ed nou, silvouple, apros nou, vini. I annan de dimoun in vini e nou'n fer de trwa interviews, be nou ankor pe atann de trwa dimoun pour vin donn nou lenformasyon ki zot kapab met en pe leklersisman lo bann sistenm ek prosedir ki zot ti servi e bann desizyon ki zot ti pran. So, sirtou bann dimoun ki ti fer desizyon pandan sa bann letan. E nou ti a kontan ki zot vin kot nou volonterman e donn nou zot statement. Savedir, persepsyon deor, se ou konnen lefe ki ti en larzan ki ti perdi dan kont Leta, dan kont gouvernman, i annan serten lenterferans ki pe fer sir sa ka pa fini ki ganny peze akoz ou konnen ti pli gran ka ki'n sorti ki dimoun i anvi war rezilta. Akoz nou pe koz 50 milyon dolar. Dimoun i krwar i annan lenterferans. Ki mannyer ou reasir zot pour dir komisyon i tre endepandan? Nou komisyon i endepandan. E napa lenterferans. Mwan, mon kapab dir, e mon garanti ki napa lenterferans an deor dan nou travay ki nou, nou fer. E sa mon bezwen fer byen kler. Nou fer nou louvraz avek lendepandans, nou demann lasistans bann sekter gouvernman kot nou bezwen. E nou bann desizyon ki nou fer, i nou desizyon pour nou. E parey mon pe dir, nou manda e nou fason, nou striktir, se ki nou endepandan, apre nou neutral. Alors, nou pa pran okenn presyon okenn par. Nou focus lo nou louvraz e nou pa les sa bann keksoz distract nou, distrer nou. Selman, Madanm Da Silva, nou bezwen admet ki menm si zot napa bokou letan depi ler zot in konmans fonksyonnen, i annan en sitiasyon ki lannen pase petet in deranz en pti pe zot travay, sa i letan enn zot bann travayer, anfet an 2018, i ti ganny kondannen 8 an prizon, Msye Abisandi Georgiou, zisteman pour extortion, pour koripsyon, i osi, ki mannyer in afekte en pti pe kredibilite, akoz apre sa, bokou dimoun in vwar komisyon avek en lot lizye. Wi, pour sa ka, mon le donn en pe leklersisman. Sa msye, li ti travay kot nou dan konplent. I pa ti envestigater, li. E se li ki'n sey konpromi sa ka. E levidans i la, sa zizman i la. E en ziz i pa pou kondann en dimoun pour 8 an prizon si napa levidans. E napa okenn konplo, napa okenn dimoun ki'n frame okenn dimoun. Nou, i ti pou en frame up ki ti pou konsist ziska mwan, mon bann travayer, bann dimoun an deor, preski 20 endividyel ki ti pou vreman elabore pour nou kapab frame en dimoun. E nou, ki nou benefis pour nou frame en dimoun? E sirtou pour nou travayer. Mwan, toultan mon dir pour dir napa okenn ganyan dan sa case. E pour nou, si en dimoun i fer koripsyon dan nou biro oubyen an deor, napa eksepsyon. E nou, nou pou pourswiv nenport dimoun kot ler nou ganny levidans, e levidans i la, e ti annan en kantite, e lakour i fer son determinasyon. So, pour nou, in afekte moral bann travayer ki ti travay avek sa endividi, me avek lasistans de trwa counsellors aleksteryer, epi nou'n regroupe, e nou kontinyen nou louvraz. E pour nou, parey mon pe dir, napa okenn eksepsyon. Si i annan koripsyon dan Anti-Corruption Commission, nou ava deal avek. E pour nou, nou serye dan nou travay. E nou travayer i konnen, zot osi, zot siny zot code of conduct, zot annan, zot konpran byen kestyon konfidansyalite. E mon kapab dir pour dir nou annan en bon group profesyonnel ki travay pour nou. Tre byen. Inisyalman, en lot konsern se ki zot ti napa ase pouvwar, nou rapel, pour dir letan zot ti'n fek set up, anba lalwa, zot ti pe dir kekfwa zot pa mord ase, e sa ti pe retard en pti pe zot travay, me nou konnen lannen pase, depi Zilyet, in annan amannman dan lalwa antikoripsyon, kot la zot annan pouvwar petet parey lapolis, menm lotorite, menm privilez, menm iminite, e zot menm kapab prosekit bann ka. Ki mannyer in amelyor zot fason travay depi Zilyet sa? Pour nou, an Zilyet, ler, anefe, Prezidan ti assent sa lalwa le 5 Out. E nou, nou ti'n fini met nou bidze an Mars, lannen pase, Avril, koumsa, nou ti'n fini met nou bidze kot Minister Finans, bidze pour 2020. E pour nou, nou bezwen la prezan regard nou striktir ki pou kapab pran konsiderasyon sa bann nouvo pouvwar ki nou'n gannyen. Nou ganny pouvwar pour prosekite, savedir nou kapab ganny nou prop prosekiter. Apre, nou'n ganny en pe pouvwar kot nou kapab fer lenvestigasyon anba kod penal. Selman sa i zis sapit 10 avek sapit 38. Sa i spesifikman pour corrupt practices, pour koripsyon, dan seksyon Penal Code. Nou pou still bezwen lapolis pour travay avek dan bann lezot aspe kot nou bann ka i konsern bann lezot aspe Penal Code. Apre, lo kote constabulary powers, pouvwar lapolis, parey nou pe dir, wi, nou annan sa bann pouvwar, e la nou ava met an plas bann prosedir, bann polisi, e tousala i pran en pe letan, e avek lasistans nou bann konsiltan ki sorti EU, nou pe fer sir pour dir nou pe ganny sa bann striktir an plas, e la nou ava travay lo nou bidze 2021, en fason ki nou kapab enkli sa bann sanzman dan nou lalwa. E les mwan dir pour dir sa i premye faz nou lalwa. Nou lalwa pou sanz ankor akoz i annan lezot laspe nou lalwa ki nou bezwen regarde, e menm pour lalwa blansisaz larzan, ou vwar ki nou pe sanze, e sa pou annan en lefe lo nou lalwa li menm. So, selman mwan mon konnen pour dir Biro Prokirer Zeneral, zot pe travay lo sa dezyenm faz nou lalwa, pour sanz nou lalwa, e mon konnen pour dir zot annan en konsiltan zot osi ki pe fer sa legal drafting. Me selman la, lefe ki ou parey ou pe dir ou pou bezwen set up, ou'n dir pou annan bann ka pli boner sa lannen. I pa pe retard okenn ka ki zot bezwen vin devan pour prosekite sa? Non, parski nou pou toultan travay avek Prosekiter Zeneral, nou pou travay kot biro Attorney General. E pour nou, i enportan ki nou kontinyelman travay avek zot, nou annan en bon relasyon avek zot, e kanmenm nou pou annan nou prop prosekiter, nou pou kontinyelman travay avek zot kot nou bezwen, e nou a ganny zot sipor, parski zot, zot deza annan sa lenfrastriktir an plas. Ou le devwale, pa donn nou detay sa ka, me selman dan ki lanpler sa ka ki zot pe vin avek, premye la ki zot pe al prosekite? I annan de trwa ki nou pe travay avek, i annan ki annan son laspe finansyel, i annan ki annan bann aspe labi pouvwar. So zot a vwar, i bann pratik koripsyon. Wi. E finalman, Madanm De Silva, nou konnen nou pou dir en pe wishful thinking pour nou dir ki nou kapab elimin koripsyon dan son totalite. Me selman nou konnen i annan Corruption Perceptions Index, bokou dimoun i kestyonn li, me selman dan sa bann dernyen lannen, Sesel in mont en pti pe dousman, dousman. E an 2018, nou ti sorti 28yenm dan 180 pei. Kwa ki ou krwar in sanze depi letan ki ou'n pran ziska la, e al delavan, ki mannyer ou krwar Sesel pou kapab lit kont koripsyon en pe pli for? Mon krwar nou bezwen en pti pe be a bit cautious lo la. E akoz sa bann dimoun ki fer sa bann scoring la, zot annan zot kriter. E zot kriter i pa vreman transparan. Nou, nou pa'n zanmen partisip ladan. So, zot pa'n demann mwan konbyen ka ki nou pe travay lo la. Alors, nou vwar li en pti pe difisil pour nou kapab dir, pour dir nou pe byen fer dan sa sekter. Me selman, petet osi akoz zanmen nou'n annan en Anti-Corruption Commission. La nou annan. E sa score i pou monte. Prezan, ler nou pou konmans met bann ka an kour, la osi, i ava annan sa improvement. Me selman pour le moman, nou bezwen asize pour nou pa kapab complacent, ki mannyer ou dir an Angle, Alors, nou bezwen zis improve nou travay e kontinyelman travay pour nou esey elimin koripsyon, pa pou zanmen elimine, ou vwar pour dir sa i en keksoz ki egziste dan lemonn an antye. E nou, nou pe travay pour nou kapab elimin li oubyen redwir koripsyon. E sa i en kantite louvraz pour nou fer. E i konmans kot ledikasyon, e parey nou pe dir, nou pe travay avek sa zenerasyon la, en fason ki zot konmans annan en pe awareness lo sa issue. Pa reste nou bokou letan, briyevman, savedir nou pa devret pe focus lo sa bann index letan nou ganny klase, i pa kredib pour pei? Well, i donn nou en benchmark, me selman nou, nou kapab regarde ler nou performans. E nou vwar nou ki sa ki nou'n improve depi 3 an pase. Parey mon pe dir, nou annan nou en komisyon ki pe regard sa issue. E ler nou a konmans ek sa bann cases ankor, ou ava vwar. So, nou, nou menm, nou, antikoripsyon, nou ava mezir nou travay dan sa fason. E Sesel osi, i a konmans mezir sa travay ki nou, nou fer dan sa fason. Tre byen. Alor, mersi bokou, Madanm May De Silva, Sef Egzekitif sorti kot Komisyon Antikoripsyon. Mersi pour fer letan pour vin koz avek nou. Tre enteresan size parey nou'n vwar. Alor, nou a swet ou bonn kontinyasyon ou avek ou lekip. Nou konnen parey ou dir, annan bokou travay devan zot. Alor, kouraz dan sa ki zot pe fer. Mersi bokou, Patty. E se la osi ki nou termin Tet a Tet pour ozordi. Mon swete sa enn size ki'n enteres ou. Parey labitid, nou pou donn randevou semenn prosenn menm ler pour en lot size. Alor, bonn kontinyasyon lo SBC e bonswar.